Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جماعة رحمكم الله. Seribu 444 tahun yang lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah meninggalkan kota Mekah. 13 tahun sebelumnya di sebuah gua yang sunyi dan senyap, sempit, jauh dari keramaian manusia, di puncak Gunung Hira, di akhir bulan Ramadan, ada makhluk langit yang turun, mendekap seorang hamba, berulang kali didekap. Makhluk itu mengatakan, Iqra, baca. Sedangkan hamba Allah ini tidak bisa membaca. Dia tidak pernah mengenyam bangku sekolah. Dia seorang anak yatim yang ditinggal oleh bapaknya tatkala dia di perut bundanya. Ditinggal mati oleh ibundanya tatkala berumur 6 tahun. Ditinggal mati oleh kakeknya tatkala berumur 8 tahun. Akhirnya hidup bersama pamannya. Ya, sengsara hidup beliau. Beliau mengembala kambing. Beliau bekerja sendiri. Dan tatkala umur beliau 40 tahun datang itu makhluk di tempat yang sepi. Mendekap dan mengatakan kepadanya Iqra, sedangkan dia tidak bisa membaca. Dia hanya mengatakan ma ana biqari. Aku nggak bisa baca. Kemudian di akhir cerita makhluk itu mengatakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Itu awal cerita Quran yang turun di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran, itu awal ceritanya. Ahibati fillah, mulai sejak itu kemudian turunnya firman Allah, ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut. Kita tahu orang yang berselimut menunjukkan dia mungkin sedang lelah. Dia mungkin sedang malas. Allah katakan, qum
tinggalkan hari-hari berselimutmu. Ngapain? Qum fa'anzir, berikan peringatan. Wa rabbaka fakabbir, besarkan Tuhanmu, agungkan Rabbmu. Wa thiyabaka fatahhir, pakaianmu kau sucikan. Ya, saatnya menyucikan jiwa. Ahibati fillah, Rasulullah SAW berdakwah dengan bekal wahyu yang Allah turunkan kepadanya. Datang ke tempat pemukiman orang-orang musyrikin, membacakan kepada mereka Al-Quran. Tapi kebanyakan mereka menolak. Padahal Al-Quran datang bukan untuk menyusahkan mereka. Allah mengatakan, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Kami tidak menurunkan Al-Quran kepadamu agar engkau menderita. Tidak. Selama 13 tahun beliau berpindah dari satu tempat kumpul manusia ke tempat yang lainnya. Beliau mendatangi pasar-pasar orang musyrikin. Beliau juga datang ke tenda-tenda tempat bermalamnya jemaah haji. Yatlu alaihim ayati. Beliau bacakan ayat-ayat Allah kepada mereka. Tapi mereka mengabaikan hal itu. Sehingga Rasul SAW mengeluh. Beliau mengadu kepada Sang Pencipta yang menurunkan Al-Quran. Beliau mengatakan, wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Dan Rasul berkata, wahai Rabbku, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran itu sesuatu yang diabaikan sama mereka. Ahibati fillah, kita mengaku pengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran? Nabi sudah meninggal dunia. Dan sebelum beliau meninggal dunia, setelah melaksanakan ibadah haji, dan itu haji yang terakhir yang beliau lakukan, di sebuah tempat yang bernama Ghadir Khum, beliau berpidato di sana. Beliau mengatakan kepada para sahabatnya, entah jumlah mereka berapa banyak yang ikut haji bersama Nabi SAW. Beliau mengatakan kepada mereka, amma ba'd, ala ayyuhan nas, fa inni basyarun mithlukum. Wahai umat manusia, aku itu manusia seperti kalian. Yushiku ayyatiya rasulu rabbi fa ujib. Sebentar lagi kayaknya akan datang utusan dari Rabbku yang datang untuk mencabut nyawaku. Dan aku pun harus siap menjawabnya. Inni tarikun fikum thaqalain. Aku meninggalkan kepada kalian dua thaqal. Dua hal yang berat yang harus dijalankan. Kitab Allah. Al-Quran yang kita baca sekarang. Ada 114 surat, 30 juz. Kitab Allah fihi hudan wa nur. Di sana terdapat petunjuk dan cahaya. Umat Islam akan tetap benar jalannya tatkala berpegang teguh
dengan yang ditinggalkan Nabi alaihi salatu wassalam. Fakhudhu bi kitabillah wastamsiku bi. Ambil itu Quran. Kalian berpegang teguh dengan. Apakah kita melakukan itu, Syekh? Hari ini hari ke-9. Kita berpuasa. Sudah berapa ayat yang kita baca? Sudah berapa surat yang kita renungkan makna dan artinya? Apakah target kita di bulan Ramadan ini hanya memperbanyak khatam Quran? Padahal Allah Azza wa Jalla mengatakan, kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadzakkara ulul albab. Itu kitab kami turunkan kepadamu penuh dengan berkah. Itu kitab. Kalau bicara berkah, semua kebaikan ada di situ. Setiap engkau membaca akan tambah baik dirimu. Tapi Allah katakan liyadabbaru ayati, agar mereka mentadabburi ayatnya, memahami maknanya, menghayati kandungannya, meresapi pesan-pesan di dalamnya. Kemudian dengan jantungnya meyakini, dengan lisannya berucap, dengan raganya berbuat. Itu tujuan Quran diturunkan. Waliyatadzakkara ulul albab. Dan agar orang-orang yang cerdas, yang punya akal sehat, jadi sadar tatkala membaca Al-Quran. Tidak dikatakan mentadabburi Al-Quran orang yang hanya menghafal, orang yang hanya membaca, tapi dia mengabaikan pesan-pesan di dalamnya. Sampai kata Hasan al-Basri, gimana dikatakan orang ini membaca Al-Quran dan mentadabburinya, sedangkan amal perbuatannya, akhlak perilakunya jauh dari Al-Quran. Kita semua tahu, satu huruf 10 kebaikan. Kita semua faham bahwa alif lam mim kita dapat 30 kebaikan. Kita membaca kalamullah, bukan ungkapan kata rangkaian manusia, bukan. Kita membaca firman Allah yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam, sehingga kita membaca huruf-hurufnya saja kita jadi mulia. Tapi engkau harus lebih mulia, karena Allah menurunkan Al-Quran, dzalikal kitab la raiba fi. Tidak ada keraguan di dalam kitab itu. Hudan lil muttaqin. Petunjuk buat orang-orang yang bertakwa. Dan Ramadan hadir untuk menjadikan kita orang yang bertakwa, agar kita dapat menyerap pesan-pesan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran sebagai apa? Petunjuk jamaah. Nabi mengingatkan nur, cahaya.
Kita sekarang hidup di zaman penuh dengan fitnah, yang terkadang kita bingung untuk memutuskan mana yang benar dan mana yang salah. Munculnya pendakwah-pendakwah yang berbicara tentang urusan umat, sedangkan dia berwudhu juga belum benar, sholatnya belum benar, tapi pinter ngomong. Quran kau baca, di situ ada penjelasan untuk hidayah, wal furqan, dan pembeda antara hak dan yang batil. Sebesar keteguhan kita berpegang teguh dengan Al-Quran, sebesar itu pula eksistensi dirimu dalam kehidupan ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin qa'idir ghurril muhajjalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan, beliau menjadi sosok manusia yang jauh lebih dermawan. Ibnu Abbas mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling baik, yang paling dermawan, yang paling suka berbagi. Tahukah antum semua kapan beliau menjadi lebih baik lagi? Kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhul Quran. Puncak kedermawanan Nabi itu, beliau menjadi lebih dermawan lagi di bulan Ramadan tatkala beliau berjumpa dengan Jibril. Ingat kisah di Gua Hira. Itu terjadi di bulan Ramadan. Dan Jibril di setiap malam di bulan Ramadan turun untuk tadarus Quran sama Nabi Muhammad SAW. Nabi membacakan hafalannya kepada Jibril. Lalu apa dampak dari hubungan dengan Al-Quran ini? Beliau menjadi lebih dermawan lagi. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi minar rihil mursalah. Beliau lebih dermawan daripada angin yang ditiupkan. Urusan harta, urusan dunia, beliau bagikan. Lebih baik daripada angin yang berhembus. Apabila kita membaca Al-Quran, tapi ternyata kita tidak berubah, mungkin ada yang salah dengan bacaan kita. Ya, kita berusaha untuk menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan ini. Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, 10 kali pun.
Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, bagaimana cerita muridnya, beliau menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 kali. Mereka faham dengan apa yang mereka baca. Mereka sudah biasa membaca Al-Quran di luar bulan Ramadan. Sedangkan sebagian kita baru mulai di bulan Ramadan. Tapi tidak ada kata terlambat. Masih ada waktu. Mulai hari ini, niatkan engkau untuk membaca Al-Quran dengan mentadabburi. Khususkan waktu, lemparkan handphonemu. Ucapkan salam kepada keluargamu. Katakan, aku butuh waktu dari asar sampai terbenamnya matahari. Aku mau baca Quran. Jangan diganggu. Mampukah kita mengkhususkan waktu untuk Al-Quran? Sesuai dengan besarnya niatmu, kuatnya tekadmu, akan turun pertolongan Allah Azza wa Jal. Dan terus engkau juga minta tolong sama Allah Azza wa Jal. Mohon. Ini bulan Ramadan. Doanya orang yang puasa mustajab. Khususkan minta kepada Allah supaya aku bisa faham kitabmu. Supaya aku bisa menyelesaikan kitab dengan mentadabburi. Jangan pernah menjadi orang yang lemah. Jangan berkata, aku nggak bisa, aku nggak mampu, nggak mungkin, mustahil. Tinggalkan semua ucapan itu. Engkau punya Allah yang apabila berkehendak hanya tinggal mengatakan kun, jadi. Ahibati fillah, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah dan bersalamlah kepada Nabi. Perbanyak salawat hari ini dan hari-hari yang lainnya. Allahumma salli wa sallim على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم إنك أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.